চালান নিয়ে আসে তারা, চার চালান। আমি তো জানি না আইসি টাকাটা 4 চালার উপর দাম আইসি গেলে আপনি ইমার্জেন্সি গেলে একটা লম্বা সিঁড়ি আছে আরে কথা আরে কথা यहाँ पे स्लम আস্তে আস্তে যাও দাঁড়ানি তো Tak tarik na. Amai nara kok makan nara makan Jung miani sikang dino actually horo chini tipra hasteni uangma rong nai rok chini student rok abaka chini youth rok tipra cooperative tipra state cooperative bank ni jeke exam dinner bagre borok jara asam hasteo uang kurung jaga borok jara borok ni je notification ni mutabe borok thanglai mani exam dinner bagi Ingke asomsa Dima Hasau Jilao kaisa chini malpung naik super field jagai cintani khobor paika chini kubangma sikla youth rok ajaga sak deraka ebong belek khakama singsa chini dibras takuk from Moharani Kamalpurni bongge kaito langma harika chung bono bobai malaka bin gajin bai malaka thaichungono chung oroni bono oroni bin mangkotina chung postmortem roklai chung tiklai ka oroni ingke tai baki oro Baksa ba oroni serious condition baga baksa oro total 7 jona phaibani 7 jona ni bisingoi khoroksa to thika cinta ku porikha chungbai yatai khorongni oro chini angbumung jotomani mukosto kri LOC small sum takuk bele bo bele condition hamia tai khoroksa gagai Chandrasekhar Jomatia Amarpurni bobo মোটামুটি আসক উনকো বয় তামহিনাই সিরিয়াস কন্ডিশন তংমানি মোটামুটি রিকভারি উনকা বংকেতে খরকসা বুকুক তগো আননাউন বুম বংকাই চিনি খাসিয়া বসংনি কিন্তু বাহাইকে ও বাসক খবজাকা চুং তাফান রুতুকমায়া বকবো সাইমিয়াকো বেলে সিরিয়াস বিনি বুমুং অর যে বসামান মতে ডক্টর রিপোর্ট মতে তামসা সাউংকামু বেবিট ইনকাই ববেট chung bobai malai kha kok salai ka tai khorok tam chit patient tongoro obon naina bagai chung phaileman chin bubagra chuno document bagai chung phaileman Tabuk যদি ও বরংনি কন্ডিশন হলে বব হয় তাব বরংনি পাইথাক পর্যন্ত ন সবাই থানাই দা chung nai thangnai borok no joto সম্ভব chini bubagra chin logi tongo chung jot to mani chini tipra sarong no ang norong media through abo koinamu chungo chung khoroksa thai khoroksa na chuba laine borok boro musungoi phai omti accident ungmaniya bohok ni bagai jotono future ni bagai hine wansu gumai tini exam dibai job manan bagai phaimani abo chini belai kopal hamia jora aini bagai chung terai thangka nainai chung borok no je borok ni nangsak abon mani ko sung Saiman Kha Mia hai salo Tripura State Cooperative Bank je exam sine ni bagi Tripura haste ni sini sikla rok phaimani bisingo Dima Hasau place o x-ray ningai sini night super a jaga khoroksa langma chokha sini takuk dibras blai kha khamani bisingti sing borok no naine ni bagi phai sokpaikya Maharaj sini habubagra dagi mumbai sini ata Dhiren MDC tei takuk onukol dongo sini YTF district president unukotini sing phaiei borok bai malaikha bini guardian rok bai tai postmortem rok khaiei je officially tei samung tongmani rok am jotono complete khai taisa borok no kifeli ri hoka Tripura hasteo sini takuk dibras
ni dead body no tlangai tabo aboni pore bo sung bini dead body no kifil homani pore haino hai sung tabo Silchar medical college so sokpai jau ka o jaga tai 6 জন patient ni bisingo 3 জন patient oro tongo tai 3 জন patient engka Guwahati o rohor jaka o 3 জন patient bai sung malai kokrok saka borok ni tamo bipod apod joto kok sawi sung je mansak bubakra jehetu sajak tongo chubana nikne boroni contact number rok nawi boroni bank account rok nawi sung khanani bisingo je chaitok mansak sung chaitogoi chubana ni bagi sung chaitogoi tongo tabo condition motamoti better engka except je unknown bukuk je khorokta tongo takhon sung saimania ko bosabo pia bini bumung samani mote engkai bobet ni bosono saka bini nok ni contact number of sungna kha bini to already night 1 o'clock thanga khana morning rogo sung connect khai sung sanaita bini parents rok bai tamo bipod tama pod borok bai kokrok sawai je solution khaiman sak sung khlainai ta